musicians are like, that would drive me nuts if I was a musician, to be honest. I know, she's taking everything in. There's so much happening. It's like, there's so much. Oh, you're sweaty back. You're so sweaty. Oh, thanks. Can you put that in the... Thanks. She's like, freedom. Oh. I'm free. I'm free. I'm free of the confines of the thingamabobber. Oh, into the wind. Ah, I see. I'm just going to confirm that lights are on and then we'll get started. And then we use these lights? Yeah. I said I'll list the questions. I did. Yes. So figure it out. I was there all of it. All 10 of them actually. Like, yeah, that was me. That was actually me. Not really, do you? I mean, you can be closer over the outside because of the English and closer to the French. Yeah. I guess that's a good excuse. Check, check. Oh, here we go. Fantastic. All right. Good afternoon, everyone. All you distinguished guests and all you who are trying to escape the fire alarm. Welcome and hello and happy March. And of course, happy International Women's Day. As before we really begin, though, I would like to acknowledge that we are on the territories of the Coast Salish peoples, which include the Tsleil-Waututh, the Coquitlam, the Squamish, and the Musqueam nations. And this is where SFU Burnaby is located. And we'd like to acknowledge that these territories are unceded, meaning that they were never given up. So while we're here, we're guests on these territorial lands. I like to remind everyone to think about how we can be good visitors, people here, how we can be beneficial to these territories and make it better for everyone to live. So just have a little thought about that. My name is Nyla Kapanche. I'm of the Tahltan and Casca First Nation, which is a little up north, and I'm also French and Scottish as well. So yeah, happy Frenchness. I can speak a little bit French, juste un petit peu, mais pas très bien. So I was like, maybe you could do some French in your intro. And I'm like, I'm gonna need like 2 weeks practice. Thanks.
But yeah, I'm a performing artist. I'm also a new mom. This is my daughter, Theodora. Theodora Ruby Lynn Bedard, who's hanging out with us today too to enjoy some music. I'm also one of the hosts of SFU ArtsLIVE, which is where we are today, which is a new series of arts activations and performances across SFU campus space aimed at welcoming us back together in person. Which is fantastic because we have been so isolated the last little while. It's really great to be able to come back here on Convocation Mall and hear some tunes and be in community with one another. ArtsLIVE is also envisioned as a platform to hold space for, listen to, and celebrate a diversity of artistic voices. So, we are super pleased to partner with the Office of the Francophone and Francophile Affairs to present today's ArtsLIVE performance as part of SFU's celebrations of Printemps de la Francophonie. Spring of la Francophonie. There we go. It's been a pleasure to work together over the past few months to bring the Francophone voices to the ArtsLIVE stage, and my daughter really wants the microphone. Soon, child, soon. And now to share a bit more about this celebratory month and to introduce our first artist, but first, I'm not going to introduce them. I'm going to turn it over to the event coordinator at the Office of the Francophone and Francophone Affairs, Laurence Gagnon. Bonjour. Thank you. My colleagues showed up. That's great. Bonjour à toutes et à tous. Je me présente, Laurence Gagnon, donc coordonnatrice aux événements et communications au Bureau des affaires francophones et francophiles ici à SFU. We are pleased to welcome you to one of the activities of this 12th edition of the Printemps de la Francophonie at SFU. At OFA, our mission is to support SFU faculties and department in the development, coordination, and promotion of courses and programs in French. Une partie très importante de notre mandat est d'offrir à la communauté des activités culturelles et scientifiques dans le but de faire rayonner une francophonie inclusive et plurielle. C'est ce que nous espérons faire encore une fois cette année avec la programmation du PDLF. Ce concert, ainsi que la programmation du Printemps de la francophonie de SFU, est réalisé grâce à l'appui du Secrétariat québécois aux relations canadiennes du gouvernement du Québec en vertu des programmes de soutien financier en matière de francophonie canadienne. Le BAF reconnaît également le soutien financier de la province de la Colombie-Britannique par le biais de l'entente Canada-Colombie-Britannique relative aux services en français. We would also like to thank the many community and academic collaborators, including this year's partner university, the University of Montreal, Université de Montréal. Finally, we would like to give a warm thank to SFU ArtsLIVE for inviting us to collaborate in their programming and to highlight the International Month of the Francophonie by including a Francophone artist in their programming. So thank you very much, Charlotte, also for all your work in the last months. It's been great. On behalf of SFU, Office of Francophone and Francophile Affairs, I wish you a great concert and a beautiful Printemps de la Francophonie month. If you're curious about everything happening in French on campus, I have my team just here at the table, so feel free to go and get some information. Et sans plus attendre, je vous présente le premier artiste invité aujourd'hui, Matt Bergeron et ses musiciens. Cela fait déjà 20 ans que Matt Bergeron s'est mis à l'écriture de chansons. Auteur, compositeur, interprète de Squamish en Colombie-Britannique, Matt est un auteur prolifique au catalogue qui ne cesse de s'agrandir. Sa musique se définit par un son folk-pop, aux paroles engageantes et aux images vivides et définies. Cette année, Matt fera le lancement de 2 albums, un opus complet en anglais, Our Fight for More, et un mini-album francophone, Tracer son chemin. À ses yeux, la musique est une thérapie, une sorte d'échappatoire à la vie quotidienne. Entouré de musiciens exceptionnels, Matt est toujours prêt à vous en mettre plein les oreilles. It's been 20 years since Matt Bergeron took on songwriting. Singer-songwriter from Squamish, BC, Matt is a prolific author with a fast-growing catalog. His music is defined by a folk, pop sound with engaging lyrics and vivid imageries. In the upcoming year, Matt will be releasing 2 new records, one full-length English album, Our Fight for More, and a Francophone EP, Tracer son chemin. To his eyes, music is therapy, a way to get away from everyday life. Surrounded by exceptional musicians, Matt is always ready to bring you on a musical journey. And the alarm is off. Music is on! Oh, hello. How you guys doing? Vous allez bien? Ça va? Yes.
J'ai parti la lampe de feu, j'avais peur que personne soit là. Merci. Donc, s'assurer que les guitares suivent. Alright. Merci d'être là. Au bord de la fenêtre, vue sur ma ville, rue de la misère, au bord de l'ennui, sans rien se dire. Les taches s'empilent comme les nuages en ville qui cachent la cime des montagnes en mille, où tous comptent en mille, les bateaux en mer qui filent et la peur qui chavire. Oh darling, I wanna go. Time and this love is this all I need. For all I can, c'est ça la vie. Quand le temps presse de voir grandir sans cesse l'histoire de nos rêves, mais qui tient les rênes quand les vagues tempêtent, quand la rage s'en mêle, que le temps t'embête. En ses yeux bleus remplis de vie, oh lui, il grandit trop vite, moi je m'en fais pour rien. Et le temps qui se prend, qui se perd d'un lentement. Oh darling, I wanna go, yeah, I can't leave. And darling, I wanna hold you by all means. And darling, and all this time and this love, is this all I need? For all I can, is this all of it? Le temps, mon pire ennemi. Merci. Elle marche tranquillement au reflet des lampadaires. Regard curieux aux ombres qui tombent par terre. Fait tourner des têtes du lundi au samedi. Elle fait comme bon lui semble, c'est qu'elle a tout pour elle. Elle vit dans ses rêves, entre Paris et Bruxelles.
l'amour est en cavale. Elle se va au vent, au premier rayon du soleil levant. La vie est courte et sans aucun doute elle rêvera jusqu'à demain. Oh, elle prendra son temps, et lui ira 100 000 à l'heure lentement. La vie est courte et sans aucun doute l'amour est en cavale. L'air de rien, l'air est lourd, l'amour n'est qu'une astuce. Fleur de loup sous l'embreuve qui chasse, qui danse, ses hanches se déhanchent au son qui rend sourd. Sa chair est douce, il le sait, il la sent, 100 000 en ronde. Et la lune est pleine, elle pousse des étoiles filantes. Il se va au vent, au premier rayon du soleil levant. Et la vie est courte, et sans aucun doute, il l'aimera jusqu'à demain. Oh, il prendra son temps, il vivra 100 000 à l'heure lentement. La vie est courte, et sans aucun doute, l'amour est en cavale. Il se va au vent, au premier rayon du soleil levant. La vie est courte, sans aucun doute, ils rêveront jusqu'à demain. Oh, il prendra son temps, il lui ira 100 000 à l'heure lentement. Et la vie est courte, sans aucun doute. L'amour est en cavale. Merci beaucoup, merci. C'est fun de chanter en français. Qui parle français dans le corridor au pôle Nord, ouais? Awesome. Ben, je m'appelle Bergeron, je suis auteur, compositeur, interprète de Squamish. Je viens de Trois-Rivières, au Québec, mais ça fait 20 ans que j'habite la côte. Et cette année, j'ai décidé de me remettre à chanter en français pour votre bonheur et pour le mien aussi. On dirait que j'avais oublié à quel point que chanter en français fait du bien. Donc, voilà. Ça fait déjà presque un mois que je suis en studio, un mois et demi, et toutes les chansons, ou la plupart en fait, que je vais jouer aujourd'hui sont de cet album. Désolé, j'essaie de multitasker. La prochaine chanson s'appelle « Au bord des larmes ». C'est une histoire qui ne m'appartient pas, mais que j'ai écrite. Certaines chansons sont personnelles et celle-ci est plus une histoire. Voici. C'est l'histoire d'une beauté méconnaissable, une jolie mélodie qui résonne qu'aux dames. C'est une toile sublime dans un vieux corps. Son regard, ça se voit, c'est l'ombre de son âme. Une voile qui s'hisse à l'aube du calme. On perdu au large dans un gouffre de vagues. De l'essence sur le feu, ça fait gonfler les flammes. Du début à la fin, mais toujours au bord des larmes. Et ton cœur de pierre, il se bat le brave, en frapper un coup de poing pour éloigner le mal, t'emporter
gauche aux ordres du diable, une pelletée de sable sur un feu de Bergeron. Et ton cœur de pierre, il se va le voir, frapper à coups de poing pour éloigner le mal, t'emporter au loin pour garder ton calme, un sourire en coin, mais toujours au bord des larmes. Pour éloigner le mal, t'emporter au loin pour garder ton calme, un sourire en coin. Et ton cœur de pierre, il se va le bras, frapper à coups de poing pour éloigner le mal, t'emporter au loin pour garder ton calme, un sourire en coin, mais toujours au bord de l'âme. Thank you. All right. I had planned to move really quickly through these songs so I could play them all, but I'm gonna have to tune. Because apparently, my guitar is telling me that it's winter of francophonie and not spring of francophonie. Donc, well, thanks everybody for being here. This is great. As you might have not heard before if you don't speak French, my name is Matt Bergeron and I'm a singer-songwriter from Squamish. And yeah, I am excited to be here. This is great. Playing live is the first gig of the year for me. Hopefully not the last one. Hopefully we can ride the wave to greatness from now on. I have been in the studio for the last 6 weeks, non-stop, and as my bass player tells me to get out and get it out to the world. And this next song is called Langue Sale, which is a bit of a reflection on our society in a way, how everyone has sort of a way to say everything they think, and sometimes they should just shut the fuck up. You know, that's basically what that song's about. So, yeah, here it is. Ici on parle tout bas, ce monde à l'envers, où personne ne marche droit, des langues de vipère. Allez, tiens-toi droit, oh là, qu'est-ce que tu fais par terre? Ton armure de fer, la mort passe au travers. On se parle frères et sœurs en plein, dans les bras de nos mères, en attendant de pied ferme le serment de nos pères. À force de dire ce qu'on croit, à force de croiser le fer, advienne que pourra, aucune raison de se taire. À force de dire ce qu'on pense, un pied dans la balance, et l'autre qui prend l'over, les paroles des langues sales. Musée de cirque qui danse, un pied dans la balance, au son des morts vivants, les paroles des langues sales. I've heard the way you talk, baby, I've seen the way you walk, baby, I've felt the way you love, is this all you got? I've heard the way you talk, baby, I've seen the way you walk, baby, I've felt the way you love. Ici on parle tout bas, son bien, son mal. Ici on sert de toi et de tes c'est pas ta roue. Allez tiens-toi droit, oh là, qu'est-ce que tu fais par terre? Le mal de l'être, le loup, le flair, chez les moutons à l'arrière. Des images en rafale, des commentaires de langue sale, des zombies sur l'asphalte qu'on pourrit aux poissons de la sarbacane.
À force de dire ce qu'on croit, à force de vouloir plaire, à force d'écrire ce qu'on croit, des milliards de bouteilles à la mer. À force de dire ce qu'on pense, un pied dans la balance, et l'autre qui prend l'eau vers les paroles des langues sales. Musée du cirque qui danse, un pied dans la balance, au son des morts vivants, les paroles des langues sales. I've heard the way you talk, baby. I've seen the way you walk, baby. I've felt the way you look. Is this all you got? I've heard the way you talk, baby. I've seen the way you walk, baby. I've felt the way you love. Thank you so much. Give it up for Eric Mousseau on the keys. Pianiste extraordinaire. All right. Wow. The wind stopped. I know you're getting cooked. It's a funny feeling because to my left is Mexico and to my right is Iceland. I don't know where I live right now. I feel like I'm going surfing in Iceland. That's how I feel right now. Donc cet album en français sortira probablement à l'été. Ça s'appellera Tracer son chemin, which means to basically trace your own path, I guess. Et ben, c'est la chanson thème de l'album. Donc voici Tracer son chemin. L'odeur de la mort donne un goût amer dans l'âme. Le jour on vient, une nuit on part. Perdu dans le nord, en plein hiver, le cœur se brasse. Le jour on vit, la nuit on jase avec le diable. On m'avait promis une vie de rêve, mais le rêve d'une vie c'est pas gagné. Je retrousse mes manches, lâche à l'arbre, le cause de l'homme est dur à faire. Y'a rien autour, rien au large, ni à 100 000 à la ronde. Le cœur gros comme tout le monde, je t'aimerais, et jusqu'au bord de la mort. Mieux vaut tracer son chemin que creuser sa tombe. La peur de la mort te donne le goût de vivre plus fort. Le jour tu ris, la nuit tu broies. L'éclair dans le cœur, le feu dans l'âme, une faille dans le corps. La vie donne du fil à retordre. On t'avait promis une vie de rêve, mais le rêve d'une vie c'est pas gagné. Je retrousse mes manches, lâche à l'arbre, le cause de l'homme est dur à fond.
Il y a no taux, il y a no large ni à 100 000 à la ronde. Le cœur grand comme tout le monde, je t'aimerais jusqu'au bord de la mort. Je retrousse mes manches, achalabre l'écorce de l'homme est dur à fond. Y'a rien au taux, y'a rien au large, ni à 100 000 à la ronde. Le cœur gros comme tout le monde, je t'aimerais jusqu'au bord de la mort. Mieux vaut tracer son chemin. Je retrousse mes manches, achalabre l'écorce de l'homme est dur à fond. Y'a rien au taux, rien au large, ni à 100 000 à la ronde. Le cœur gros comme tout le monde, je t'aimerais jusqu'au bord de la mort. Mieux vaut tracer son chemin. Thank you. All right. So, thanks again for sticking around through this chilly wind tunnel. You know, we are stoked to be here. This is Eric Mousseau on the keys. Please give it up for Eric Mousseau. And my good friend Brian Marchand on the bass guitar, aka the man, the myth, the legend. He loves it when I say that. Strokes his ego the right way. This next song is a song about love. It's a song about you know, trying to keep it. Sometimes there's the sort of take it for granted love, but this is the love song where you're trying to not lose it. You want to do everything you can to just stay in love. I'm gonna have to tune again. I did my speech at the wrong time, my tuning process. This wind, I'm stoked it actually died because the guitar's not reacting too fast. All right, well, anyhow, here I am again. So, yeah, all we need is a little bit of love. So, let's be kind to each other. This song's called The Maze. You make a fool of me, darling. Your heart goes snowed in the knuckle. Can I get to it, babe? I want it. For you I'd swim from Dublin to my way. I'll fly around the globe to hear you close, to get you whispering in the morning. We'd roam around the ruins of Rome, from Ballet to LA, Delhi to Mexico City. I'm lost in your maze. They say no shoes, no shirt, no service. I got a work to play. At the end of the day, there's no one to blame but me. When I get home and I get lonely, all I do is think of you and me. You make a fool of me, darling. Your heart goes snowed in the knuckle. Can I get to it, babe? I want it. For you I'd swim from Dublin to my way. I'd fly around the globe to hear you close, to get you whispering in the morning. We'd roam around the ruins of Rome, from Ballet to LA, Delhi to Mexico City. And when you call me over, I pray to the heavens above to free my soul. And when you pull me closer, this love we make is a dangerous game we play.
You make a fool of me, darling. Your heart of gold snowed in the notebook. Can I get to it, babe? I want it. For you I'd swim from Dublin to Maui. I'd fly around the globe to hear you close, to get you whispering in the morning, while we'd roam around the ruins of Rome. From Bali to LA, New Delhi to Mexico City. One more time. You make a fool of me. You make a fool of me, darling. For you I'd swear from Dublin to Maui. We'd roam around the ruins of Rome. I am lost in your maze. Merci, thank you. So every love song I write, my wife wonders if it's about her. Of course it is. Hey, you guys have to do the ooh. Yeah, we have to. Okay. Play the game now, play the game. All right. La prochaine chanson s'appelle One in a Million. Pourquoi ici on se meurt d'envie de ton cœur à l'abri? Plus on perd, plus on rit, plus on prend, plus on mise. Et si la vie n'est qu'une image qu'on fantôme sur l'estrade, qu'on voyage dans l'espace, que des atomes en extase. You're the one, you're the first edition. You're the one, the best of all renditions. You're never lost in first impression. You're one in a million. One in a million. You're one in a million. Pourquoi ici on se meurt d'envie de ton cœur à l'abri? Plus on prend, plus on trie, plus on perd, plus on mise. Et si la vie n'est qu'une image, qu'une pépite à 1000 pattes, une histoire à 1000 pages, un navire ou un naufrage. Now you're the one, you're the first edition. You're the one, the best of all renditions, yeah. The very first rendition. Now you're one in a million, one in a million, one in a million. Une étoile qui brille dans le ciel, une image qui parle d'elle-même, une larme au bout de sel qui s'échappe du coin de ta paupière. C'est peur de la veille, faut-il que le destin s'en mêle? La vie n'est jamais loin de là. Un pas de feu sans moindre étincelle. You're the one, you're the first edition. You're the one, the best of all renditions, yeah. You'll never last in first impression. You're one in a million. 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 Thank you so much. Well, thanks a lot for sticking around. I guess everyone got afraid of the fire and they all ran home. Yeah, afraid, yeah, the alarm. Pull the alarm again, Eric. Yeah, true, I guess they're probably in school. Awesome. Well, merci à SFU de
de nous recevoir. C'est très aimable. C'est un privilège de chanter en français, d'avoir une audience qui parle français. Donc, merci pour votre écoute. Et, En voici le riff. J'avais la réponse à toutes les questions qui me tiennent plongé entre deux émissions. Peut-être que je dormirais au lieu de compter moutons. J'arrêterais de ramer en amont. J'ai gardé mon cœur de pierre, celui qui me garde, qui me tient au fin fond de la mer. Un pas en avant et deux en arrière, je suis bien ma petite misère. Ta petite voix s'engorge à la moindre étincelle et que ta tête s'envole juste avant de la perdre. Juste avant, fais donc la paix avec toi-même. Allez, ouvre les yeux, baisse les armes, le temps passe trop vite. J'ai bien beau me dire que tout ça va changer, que ça va se placer et que le temps va passer. Moi assis derrière toutes ces pages barbouillées, je suis rien qu'un autre sans cœur qui fait rien que chialer. Ah, je vis au milieu de la rangée, comme tout le monde je pousse mon panier. En couvrant plat, ça finit par tomber en bout de course. Tout le monde veut gagner. Quand ta petite voix s'engorge à la moindre étincelle et que ta tête s'envole juste avant de la perdre. Juste avant, fais donc la paix avec toi-même. Allez, ouvre les yeux, baisse les armes car le temps passe trop vite. Thank you so much. All right. So we have a couple more songs.
Again, my name is Matt Bergeron. I'm a singer-songwriter from Squamish. And I'm privileged to be here singing for you today. So aside from the fact that I am a dad and husband, and I make music in French, I own a construction company, and I'm busy all the time. I do write songs in English, so it's part of who I am, and I will play one for you guys called Down and Under. Go for it. Is that? Yeah, so second chorus we should be right after the ghost one. I will look at you, I will look at you with all this liver got Your days on my nights where the thunder rolls. Your summers on my wind right here on the coast. Your wine is my water, it's pouring down the road. Your silence is the storm that rattles the shutters close. And I haven't heard your voice in a couple years or so. I peeled every petal from every daisy that I own. Your voice is in my head's gonna explode. Lost every ounce of self-control. Lost every ounce of self-control. You're living down and under, so I cannot get over you. You used to feel so warm, I'm freezing now, it's December, you know. I've searched around the globe, I've been trying to find you. Anything remotely close. And this love I can't get on my own. And this love I can't get on my own. Some broken dreams and memories of fallen leaves in some song. Someone told me, won't you stop, wants to leave where they're gone. You cannot stay here, all alone. No one chases ghosts, all on the road. You're living down and under, so I cannot get over you. You used to feel so warm, I'm freezing now, it's December here, you know. I've searched around the globe, I've been trying to find you. Anything remotely close. It's love I can't get on my own. It's love I can't get on my own. And haven't heard your voice in a couple years or so. I peeled every petal from every daisy that I own. Your voice is in my head, and my head's gonna explode. I lost every ounce of self-control. I lost every ounce of self-control. I lost every ounce of self-control. You're living down and under, so I cannot get over you. You used to feel so warm, I'm freezing now. It's December here, you know. I searched around the globe, I've been trying to find you. Anything remotely close. This love I can't get on my own. This love I can't get on my own. Yeah.
Thank you, merci tout le monde. Well, ladies and gentlemen, this is the last song. It's been fun. Thanks for having us. I know, it was super fun. I know. Why do I sound? I'm sad because I want to play more. You're sad? I want to play more, man. Yeah. Yes. It has been a pleasure. According to everyone on stage, we had a blast. Thank you so much for letting us take in center stage and entertaining you guys in a live setting with real humans, close to real humans. As all of us entertainers now like to say, the good old COVID world, fuck COVID. And we hope it never comes back so we can just keep doing this. Because it takes our jobs away, which is kind of annoying. Well, thanks a lot. And this next song is called L'Imposteur, which is the opening track on my upcoming EP. I'd love to tell you a date, I have no idea when. Soon. So I'll let SFU know when it's coming out so you can share the news with the world. Yeah. I'd like to thank all the tech guys and girls and hosts and everybody that's made this happen for us. It's fantastic. You never know how much goes behind the scene, but there's always a bunch of people that without them, we don't sound as good. Well, thank you. Big thanks to the volunteers. And big thanks to the volunteers. Thanks, buddy. You should be in my head all the Well, that's time. because I've been on that side of it most of the time. Like, I love it. Alors merci, à la prochaine, c'est notre dernière chanson, L'Imposteur. J'ai mis mon masque, mais l'Halloween c'était hier. J'ai mon parapluie chaque jour, même l'hiver. Je rayonne de bonheur, mais je pleure par en dedans. Je me sens tout seul, mais je suis entouré d'enfants. J'ai essayé de me perdre au jeu, mais nager entre les vagues, c'est dangereux. J'ai trouvé l'amour, mais l'amour c'est comme le feu. Si tu t'en approches trop, ça brûle un peu la peau. Ah yeah, où le remède qui guérit la peur? Quand tu parles un peu trop, t'écoutes plus ton cœur. Quand la nuit fait de l'eau, et sur ton bonheur, quand tu finis par vivre comme un imposteur. Quand je chante pour vivre l'histoire de mes textes, pourtant j'ai la chienne comme si j'étais pris en laisse. C'est vrai, faut que t'en prennes, c'est vrai, faut que t'en laisses. La vie c'est de la merde si tu tiens rien qu'aux fesses. Au final je me lasse, je tombe dans le vide. Je pas rien qu'un homme, non, je suis un artiste. Je me bats contre la vie pour en faire un disque. Je gagne jamais rien si je prends pas de risque. Mais yeah, où le remède qui guérit la peur? Quand tu parles un peu trop, t'écoutes plus ton cœur. Quand la nuit fait de l'eau, et sur ton bonheur, quand tu finis par vivre comme un imposteur. Mais yeah, où le remède qui guérit la peur? Et quand tu parles un peu trop, t'écoutes plus ton cœur.
tu finis par vivre comme un imposteur. Moi j'ai fini de vivre comme un imposteur. Thank you so much. You will see you guys later. Thanks a lot. Thank you. Bon après-midi. À la prochaine. Bye bye. All right, that was fantastic. One more round of applause for Matt Bergeron and his crew. Fantastic. Merveilleuse. Bravo. All right, that was awesome. All right, now I will direct your attention to the center of the Convocation Mall, where today I am pleased to introduce the second artist of the day. We got Harrison Ivaz and Cam Peters, who will be sharing the language of jazz. Harrison Ivaz is a Chicago-born, Vancouver-based guitarist, singer, and writer from the small town of Sheshelt. Oh yeah, I got some cousins over there. Cam Peters has performed all over BC, doing solo concerts of classical, fingerstyle blues, and original tunes. So, take it away, Harrison and Cam.
grooving and lovely. It actually put my daughter down to sleep. How smooth is that? That is some smooth jazz. All right, well, thank you everyone for joining us today. Another round of applause for the artists. Woo! And we will be back here next week. So bring a friend, bring 3 friends, bring a cousin, and we'll see you here, same time, same place, next Tuesday. Ciao for now.